Wak masak lo liak. Nah, ruponyo di dunia persalatan sedang gonjang-ganjing. Sedang heboh maksudnyo kan. Ah, jadi wak buek lo lah salad iko ala-ala awak je lah kan. Kalau salad ko mungkin tergantung selera, nak. Kalau awak ko memang lebih suko yang salad dressingnyo ko agak kental model ko, ha. Jadi isinyo ko yang ado di rumah se nyo. Ah, pas lai ado mangga panen kan, awak buka, potong-potong. Ado lo stok anggur di rumah, anggur merah samo anggur hijau, awak potong-potong lo. Ado lo stroberi, awak potong-potong lo. Habis tu, lamak pakai apel mah rasonyo, pakai pir. Wak bali lo lah ciek apel, bali lo pir ciek, kan banyak jadinyo tu bekonyo dipotong-potong kan. Habis tu wak masuk-masukan ke wadah model ko, lah siap tu beko terakhir wak agiah taburan keju atehnyo, dan wak agiah lo topping, dek ado kan, dek ado sangkis, wak agiah sangkis samo stroberi. Ha, lah jadi lo nyo. Lah mode-mode salad dijua tu lah kan. Habis tu, wak masuakan beko ke kulkas, wak dinginan. Untuk buahnyo ko mungkin bebas-bebas sajo yo. A yang ado di rumah pakailah. Kalau ado, apo namonyo tu, semangko, agiah lo semangko. Tapi biasonyo kalau yang agak beraia ko nyo capek lo nyo encer kan. Ko yang lah dingin saladnyo.